Salam ጓደኞቼ! Today we are taking a trip to the farm to meet some wonderful animals. Yay! I am so excited. ዛሬ አዝናኝ ጉዟችን የሚሆነው ወደ እርሻ አስደናቂ የቤት እንስሳትን ለማግኘት ይሆናል። እኔ በጣም ደስ ብሎኛል። Are you all ready to go? ዝግጁ ናችሁ ለጉዞ? Okay, we're going to the farm. We're going to the farm. Me and my friends are going to the farm. What else shall I need now? What else shall I need now? Anina ጓደኞቼ ደርሻለሁ now. Now, let's meet our first farm friend, which is cow. አሁን የመጀመሪያ የእርሻ ጓደኛችንን እናገኝ። እሷም ማናት? ላም ናት። Cows are big and friendly. ላሞች ትልቅና ተግባቢ ወይም ለማዳ ናቸው። Can you say cow? ላም ማለት ትችላላችሁ? Cow. Cow. Lamb. Lamb. Good job. በጣም ጥሩ. Do you know some fun facts about cows? ስለ ላም አዝናኝ የሆኑ እውነታዎችን ታውቃላችሁ? I'll tell you one. እኔ አንድ እነግራችኋለሁ. Do you know that cows give us milk? And from milk, we can make yummy things like cheese, ice cream. ላሞች ወተት እንደሚሰጡን ታውቃላችሁ? ከወተት ደግሞ እንደ አይብ፣ አይስክሬም ያሉ ጣፋጭ ምግቦችን ማዘጋጀት እንችላለን። Do you know what sound cows make? ምን አይነት ድምፅ ላሞች እንደሚያወጡ ታውቃላችሁ? Oh! Did you hear that? ይህን ድምፅ ሰማችሁት? Is it moo? Moo ነው ያሉት? Yeah? Oh? Yeah. Cows make the sound moo. ላሞች የሚያወጡት ድምፅ moo ነው. Let's all say moo like a cow. እስቲ ሁላችሁንም አንድ ላይ moo እንበል እንደ ላም. Moo. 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 Let's say bye to the cow and find more animals. ላሞን ቻው እንበላትና ሌላ እንስሳት እንፈልግ. Bye cow. Ciao lamb. Let's take a look at the farm for more animals. እስቲ እርሻ ውስጥ ሌላ እንስሳቶችን እንፈልግ. Do you see any more animals? ሌላ እንስሳቶች ይታያችኋል? I think I see one. Do you see one? አንድ እንስሳ እኔ ያየሁኝ። እናንተም ይታያችኋል? Yes? Oh? Can you tell me which animal that is? የትኛው እንስሳ እንደሆነ ትነግሩኛላችሁ? Goat! ፍየል! Good job! በጣም ጥሩ! Goats are great climbers. ፍየሎች ዳገቶችን መውጣት የሚችሉ ጠንካራ እንስሳቶች ናቸው። Do you want to know some fun fact about goats? የፍየልን አዝናኝ እውነታ ማወቅ ትፈልጋላችሁ? Goats climb almost everything, even trees.
ፍየሎች ማንኛውንም ነገር መውጣት ይችላሉ፣ ዛፎችን እንኳን ሳይቀር። Oh, did you hear that sound? ሰማችሁት ያንን ድምፅ? Is that how goat sound? ያ የፍየል ድምፅ ነው? Yeah? Oh? Okay, let's all bleat like a goat. እስቲ ሁላችንም እንደ ፍየል ድምፅ እናሰማ። ሚ ሚ ሚ ሚ ሚ ሚ Good job! ጎበዝ! Now, let's say bye to the goat and find more animals. አሁን ፍየሉን ቻውን በለውና ሌላ እንስሳት እንፈልግ። Bye bye goat! ቻው ፍየል! ቻው ፍየል! The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes a wife, the farmer takes a wife. Hi-ho the dairy-o, the farmer takes a wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stand alone, the cheese stand alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Geberi wisha whiz, Geberi wisha whiz. Hi-ho the dairy-o, Geberi wisha whiz. Geberi mistuno sede, Geberi mistuno sede. Hi-ho the dairy-o, Geberi mistuno sede. Mistuli juno sedej, mistuli juno sedej. Hi-ho the dairy-o, mistuli juno sedej. Le juner sono sede, le juner sono sede. Hi-ho the dairy-o, le juner sono sede. Nersala mono sedej, nersala mono sedej. Hi-ho the dairy-o, nersala mono sedej. La mausha ono sedej, la mausha ono sedej. Hi-ho the dairy-o, la mausha ono sedej. Wishau metano sede, wishau metano sede. Hi-ho the dairy-o, wishau metano sede. The metoi do sedej, the metoi do sedej. Hi-ho the dairy-o, the metoi do sedej. I was sede, I was sede. Hi-ho the dairy-o, I was sede. I be junk ome, I be junk ome. Hi-ho the dairy-o, I be junk ome. Hi-ho the dairy-o, I be junk ome. Let's keep looking. መፈለጋችንን እንቀጥል። Oh, look over there. እዩት እዛ ጋ። Do you know which animal that is?
የትኛው እንስሳ እንደሆነ ታውቃላችሁ? Chicken. Doro. Chicken have feather and they lay eggs. ዶሮዎች ላባ አላቸውና እንቁላል ይጥላሉ። Can you make chicken sound? እንደ ዶሮ ድምጽ ማሰማት ትችላላችሁ? Yeah? Oh. Bark, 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 bark. Bark, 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 bark. Bark, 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 bark. Yeah, you got it right too. እናንተም ልክ ናችሁ። Do you want to know fun fact about chicken? የዶሮን አዝናኝ እውነታ ማወቅ ትፈልጋላችሁ? Yeah? Oh? Chicken have a great memory of faces. ዶሮዎች ያዩትን ፊት የማስታወስ ልዩ ችሎታ አላቸው። Now it's time to say bye to the chicken. አሁን ዶሮዋን እንሰናበታት። Bye chicken. Ciao ዶሮ. Do you want to keep looking for more animals? ሌላ እንስሳት ፍለጋችንን መቀጠል ትፈልጋላችሁ? Yes. Me too. አዎ እኔም እፈልጋለሁ። Okay, let's keep looking. እሺ ፍለጋችንን እንቀጥል። I don't see one. Do you see one? እኔ ምንም አይታየኝም። እናንተ ይታያችኋል? Oh, you do see one. Where? Oh, እናንተ አይታችኋል። የቱ ጋር? Okay, can you tell me which animal you see? እሺ የትኛውን እንስሳ እንዳያችሁ ትነግሩኛላችሁ? Sheep. Bag. Okay, let me look more. እስቲ ድጋሚ ልፈልግ። I found the sheep. አገኘሁት በጉን። Sheep. Bag. You see, sheep have soft and woolly coats. አያችሁ? በጎች ለስላሳ የሱፍ ፀጉር አላቸው። Can you say sheep? Bag ማለት ትችላላችሁ? Sheep. Bag. Fun fact about sheep. ስለ በግ አዝናኝ እውነታዎች። Sheep give us warm and cozy wool that we use to make sweaters and blankets. በጎች ሹራብና ብርድ ልብስ ለመስራት የምንጠቀምበትን ሞቅ ያለና ምቹ የሆነ ሱፍ ይሰጡናል። Sheep make the sound ba ba. በጎች የሚያሰሙት ድምፅ ባ ባ ነው። እስቲ ሁላችንም ባ እንበል እንደ በግ። Let's all say ba like a sheep. Ba, ba, ba. Say bye to the sheep. Ciao bello begun. Bye sheep. Ciao bag. Bye sheep. Ciao bag. Let's look one more and we will sing a song. አንድ ሌላ እንፈልግና ከዛ ወደ ሙዚቃ እንሄዳለን። Let's keep looking. መፈለጋችንን እንቀጥል። Oh look! Who's running over there? እዩ እዛ ጋ ማን ነው የሚሮጠው? It's a horse.
ነው። Horses are strong animals. ፈረሶች ጠንካራ እንስሳ ናቸው። Do you want to know some fun fact about horse? ስለ ፈረስ አዝናኝ እውነታዎችን ማወቅ ትፈልጋላችሁ? Yeah? አዎ? እሺ. Okay. Horses can run really fast and people love to ride them. ፈረሶች በጣም በፍጥነት መሮጥ ይችላሉና ሰዎች እነሱን መንዳት ይወዳሉ። Do you know what sound horse makes? ፈረሶች ምን አይነት ድምፅ እንደሚያወጡ ታውቃላችሁ? Did you hear that? ሰማችሁት ድምፁን? Let's all neigh like a horse. ሁላችንም እንደ ፈረስ neigh እንበል። Neigh. Neigh. Good job. Good. Let's say bye to the horse. Bye horse. ፈረሱን ቻው እንበለው። ቻው ፈረስ። Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a woof woof here and a woof woof there, here a woof, there a woof, everywhere woof woof. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a chicken, E-I-E-I-O. With a clack clack here and a clack clack there, here a clack, there a clack, everywhere clack clack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a ship, E-I-E-I-O. With a bye-bye here and a bye-bye there, here a bye, there a bye, everywhere a bye-bye. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a horse, E-I-E-I-O. With a neigh-neigh here and a neigh-neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere neigh-neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. ገበሬው እርሻ አላቸው, E-I-E-I-O. እርሻቸው ውስጥ ላም አላቸው፣ E-I-E-I-O. ሙሙ እዚህ ጋ ሙሙ እዛ ጋ፣ እዚህ ሙ እዛ ሙ፣ ሁሉም ጋ ሙሙ። ገበሬው እርሻ አላቸው፣ E-I-E-I-O. ገበሬው እርሻ አላቸው፣ E-I-E-I-O. እርሻቸው ውስጥ ውሻ አላቸው፣ E-I-E-I-O. ውፍ ውፍ እዚህ ጋ ውፍ ውፍ እዛ ጋ፣ እዚህ ውፍ እዛ ውፍ፣ ሁሉም ጋ ውፍ ውፍ። ገበሬው እርሻ አላቸው፣ E-I-E-I-O.
ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ እርሻቸው ውስጥ ዶሮ አላቸው ኢያኢያዮ ክላክ ክላክ እዚህ ጋ ክላክ ክላክ እዛ ጋ እዚህ ክላክ እዛ ክላክ ሁሉም ጋ ክላክ ክላክ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ እርሻቸው ውስጥ በግ አላቸው ኢያኢያዮ ባባ እዚህ ጋ ባባ እዛ ጋ እዚህ ባ እዛ ባ ሁሉም ጋ ባባ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ እርሻቸው ውስጥ ፈረስ አላቸው ኢያኢያዮ ነይ ነይ እዚህ ጋ ነይ ነይ እዛ ጋ እዚህ ነይ እዛ ነይ ሁሉም ጋ ነይ ነይ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ ገበሬው እርሻ አላቸው ኢያኢያዮ Today, we have made some amazing farm animals. Cows, goats, chicken, sheep, and horse. ዛሬ የሚደንቁ የቤት ወይም ደግሞ የእርሻ እንስሳቶችን አይተናል። እነ ላም፣ ፍየል፣ ዶሮ፣ በግ እና ፈረስ። Which farm animal did you like? የትኛውን የእርሻ እንስሳ ነው በጣም የወደዳችሁት? I like cow. እኔ ላም ነው የወደድኩት። That's it for our farm adventure. Bye friends. Bye friends. የእርሻ ጉብኝታችን እዚህ ጋር ያበቃል። ቻው ጓደኞቼ። ቻው ጓደኞቼ።